Ki teknik deikkó né Bormaiyain? Dóri lamadde garíttú, garír mazé tulíbar obostár mazé Bangladecí bái uggúaye fusár loddé, "One bála asó né?" Hóde, "Aññí bála así, fura Ruáingga bála táikko." Arkan faiba onorá en hoiyóre ze teknik goijjé, ze hotá hoiyé, hotágin ki Bangladecí báiyaindóre hoiyé dé náki Ruáinggaré hoiyé dé? Íbaye zettún cúzuk faiyé, tónor mazé hotá ki hoiyé, fool boniyóre íba eggúa foolor sónna loiyóre hotá hoódde, aññíttu maní ki íbar hotáttu buzá giyé dé, íbaye demak hóraf míkka óigiyé dé, iín Bangladecí báiyain nosiníyore íbaye fura Ruáingga bála táikko, Arkan sári nodiyum en hoiyóre hotá hoiyé dé iín buijjé dé, Ruáingga bóli thári Bangaliré hoiyé íkka tháijje. Tóile íbaye teknik diyé dé, Bangladecí báiyain ziíne fusár loiyé ítararé juab diyé fán gorí, fura Ruáinggaré íbaye ki diyé dé? Sálam diyé, ar bála táikko, en hoiyóre maní ki diyé dé? Íbar hotá ziín accíl, íbar opiniyonoré ki goijjé dé? Zahér goijjé dé. Kintu hodún báiyain dé aññí mone gorídde, ibá fool mikká óigiyé dé, matá dhéil óigiyé dé, Bangladecí báiyaindóre Ruáingga mone goijjé dé. Buzí faijjó bóli acá gorír.